Harbasa rong isi arat thurpak pen mithang tuar kachisemar pon. Nijang Karbi Anglong Lakhahini Amri constituency ke parlo Harbasa arong idon inut chilangsi mithang tuar kasemar pon. Pinpor me non-ruling sarkar atum ke hangkong development pu alam the Harbasa arong arat atum thekdun long lelang. Lason si rong rup jing thorji pulote aprang si ke milang tuar abang ke misenang ji. Lason si pini Harbasa arong an Pirangke atum kahomri damahot nang kachithandu na tengki. Nilito mapan abatay-batay lo sarkar atum bangso tuwaraphan nang kachichak bonsi tami piniarni antami thangnat asay kedeng ponta theklong le. Lasi pini nilitum non chukhi chodam mate kamjama pora hot sitami rong isi thurpak edon inut chilangsi mithang kacheleng kimisen ji aphan tuwar simar ponang koklo puta alang litumpen nang chithandun rinti lapen manpeng kido kithe kidingatum jasimet pet dak local em di uping maslai aphan sitami towara bang nang rabek tha pusi alang litumpen tuning ripon pado News Report Public TV Karbi Anglong. Tardom, Ilimen Rupsing Rongpi, Hinitum Ladak, Harbasa Kru Arong Along, Ini, Ani, Tuar Mate, Lapu Rong, Kachela Tuar Nitum Kasik Sayo Ninon, Minasi, Adon Pru, Isapin Tum Chirum Sintum, Along Ketoklo, Lapen, Lahai Tuar, Sokar Rumta, Nitum Han, Nangalang Lada, Nitum, Non Lapon Kisung Punanglo, Nitum. Kardik harmu mate kopine hem kopine ita iplang sangti asap so tamen tum hem an pali phantum kiduk jada ke bori nakolon nitum asi sarkar dum han chuning rialam theke nitum lapulo nilitum hanta asap so bet pustamela tawar bang ke nitum han nanglang piningi podlo asi ande kedam tang nangke chak ke dolo pala sarkar manela kini la election na prang bang lote campaign bang hota nitum phanang pukangji ason non election dat nang pe hai dat lote ason tuwarang pipo puji stami nitum non anta thang tangkera bilan tum la sawar son pharman ke telabang so to nitum ke la non son lo yo la pu mi thang tuwar chi salam po hotpen ke la pukang doi lo inghan king khudon don ta nitum ke ponaret lo pu ma se chi thur ponaret lo lo Laso tuar ke ini ke ladak pen hadan itu man ke kilometer rong arlon ke kilometer ini susah jauh do kilometer kita mando. Ante kiso kyun e hai ko son si kachipono nang litum. Kiso kyun neta lanon lapulon itu ke cirung lo lapu ekdom gari pensamen tum kidoi lo kang doi pono lapu se ponaret lo. Pun etel itu aling lang pensamen tum ciponang kok lo. Coba. Men ke Dorsing Pro Amri Homosti along niltum marong Harbasa rong mantu ni penda la tuarong bang ke gomen pen ke nang lekin ang imithang si samudai ko ningkreng lutang ke ineng ke barla isung omat rat chingrum pet si puisa ga chingrum lapen rat surpak sinom tuar ka banai lo lapen niltum Amri local emisi ta tuar henuk to na siniat lo aga hai view phing maslai ta setame nahi estame pani kran mate anta balam lu mes ta tilang la tangte election por hoke do ladak kilometer isien ke PMI rut ta do setame alam ni kang cho kilometer isien ke nangrabji lagay fokus ni narabi ko setami alam ni cha election date pen nangge ahasi ho jada the IEM kan ta
komen ta lagi tu tang te la soputhak nangli tum hin pen kopisi chuning rijila rataphan sarkar phan chuningri nil tum ka chuningri ya bang ke nil tum harbasa pro rong tuar ke dam ke bang siksak ke la pen lup ke lapot ka chuningri bang ke prabjing pen alangli du hing maslai ta nanglang son ke nil tum harbasa rong arat ka ning sampai chuningri chalo